Fellowship hai chun rawngbawlpui Pastor Elson Zelsing hi an ngaina in an inro em em a, chuleiin chun lekhathawn ang deu hai khawm le iemani hai khawm an hung thaw a, chuonghai khawm chu tawite suklangna ei nei tum ding a ngai ta. Chun hi ama hi tuni lai khan thla 6 sung amanih lo zu umin lo zu khawsa. Chuong lai chun fellowship hai inkhawmin ei tawpin rawng hai lo bawl ve a. Chuleiin chun rawngbawlpui hai chun an ngai poimaw hle lei khan vawisun zan tieng khan chawhnung tieng hi an hung phone a. Tangka sum dam iemani ralna sum an pek nuom hai, pek le hung thawn ding le, an hming list hai khawm, an ni sum khawm an hlan ding le, chun an ngainat zie thu hai khawm tlawm a zawng lo inzawt dingin tiin, kei khawm an mi hung hril a. Zan tieng hnungin ruo sur lei khan kan buoi em em a, naw sin zan tieng inkhawm suk buoi naw zawnga lo hung a, sungkuo lai hung pek kan thei chu a nih a, amiruokchu, chu ding chun vai rama dam pena kan nei a. Chu zoa an pawisa hung thawn kha zan tieng inthim tawm khan la zu lak dawk dam a ngai a. Kan inkuol pei khan hun an hmu ta leiin kan buoi nuoi a. Inkhawm hman loin tieng hin ka hung thei ta pei a. Chu ka ngirhmun tawite kan hril hmasa ni sien la. Pune Hmar Christian Fellowship hai chun hi ei rawngbawlpui Pastor Elson Zelsing hi an ngaina in an inro a, kan inpam hle a nih ti hi tarlangin thu khawmin an hung hril a. Chuleiin chun a rawngbawlpui hai hin hun lo taka fam a lo changna chungchang thua poi tiin hril ngaina hre si loin, mang anga le hlimthla anga inchang sien a tak ngeiin rawngbawlna lan hmu nawk inla ti dam an nuom thu hai an hril a. Chuong chu tak changin a hung thei ta naw khawmin ama hmel ei hmu phak ta naw khawmin sung le kuo hai kuoma thilpek khawm tlawmte hang pe inla tiin, ngaituona neiin chuonghai chu anni khawmin an thaw khawm a. Mi 32-in an hung thaw a, chu chu cheng 10,8500 a nih a. Cheng 10,8500 a nih a. Hi an hming hai khawm an ziek vawng a, hang tiem kher kher dal ka ta, ti ka ti maw. Chun khawmin lekha tlawmte a um a. Chu chu ni sien la hi hi. Ei hlan lai hi a video an thawn inla khawm ṭha ka ti a kher kher a. Tulai khawvel changkang deu le iemani lei khawmin ti ka ti. An hre thiem ei ta. Tuna maw. Aw. Hi a sen ka. San chu inhlan lai vel le iemani thaw lai kha. In neituhai tieng khawm Pune Hmar Christian Fellowship chun rawngbawlpui Pastor Elson Zelsing hi tangka sum le pai le thu la pek hai sien la, tangka 10,8500 a nih ti. Chun hi lekha hai hi petuhai hming list an hung siem, an hung thawn ang angin hung thawn ti kha, hang suk hi ngai maw, a nih a. Hi Hmar Christian Fellowship Pune-in an hung thawn ti chu ni sien, Pathien ropuina kan hlan che a nih. Lalpan malsawm sien la che, tawite hun lang nei zawng pei ka ti. Lawm um ka ti a. Vengsak ICI biekin bawl lai khan feet 20 neka sang ding, a hlui lien tak pa kha sang deu a na. Taka chun ka thla ve a hnuoi chang a khin. Chuong dam chu ka ngaituo suok a rak tin, iem a ta Elson hi vantirkohai tirin kutin an dawng el naw. Bible lak chun a vantirkohai tira ta kutin dawng an ti che. Sam ziektu'n lo hril a, an naw din ke lungsui lo i ti a ti si a. Iem a ta vantirkohai an dawng naw ti dam ke khan lo cha lo insuol ve a sa. Ana chu Pathien hun ruok a na ei thu chu ni si naw. La phuoktu ei thu nei na ṭhang lo hun ei la buoi chun insuol man keng deu kha. A lo nil ding a ka kha ding ka lo chier nasa kei khawm. Nasa takin ka lo chier a nih. A san chu Pathien zuk chier khum dingin ni mang si lo. Ieng ti zawng am an han ngaidan in pel lo tam khawp el a. A san chu ei nauhai an lo ni ve a. Ei nauhai lo ruol ṭha lo niin. Khulai Pune lai khawm lo inpawl a. Hi lai in hmuna khawm kum 4 lai kan pei a. Lalpa Pathien, Jehovah Jireh Lalpa ni suklangin, Lalpan an hma ṭhuoi raw se. Hi chu ditsakna tawite an hlan ni sien, Pathien kuoma ṭawngṭaina mei ti. Lalpa chungnung kan Pathien, hming inpak ti chu hi thutlukna kan nei a nih. Hi chu vawizanin kan zuk suklang a. Iengkhawm ni sien la hi kohranhaiin hun zalen mi hawng pekin, hi lai hmuna hin Pune Hmar Christian Fellowship hai rawngbawlna le inzawmin kei khawm ngirtheiin ka um hi lawm um ka ti, kuoma lawmthu ka hril a. Kan thaw suol um chun mi ngaidamin, i ropuina dinga thina lusun sungkuohai nangin hnema hnem pei dingin, ṭhuoia ṭhuoi pei dingin, enkawl a, enkawl pei dingin, a poimaw le ṭulna hmuna Pathien ni nangin suklang zing dingin i lunginsietna kan ngen a. Lalpa, nang chu mi beidawng lungzinghai kuoma Pathien ti inzak nawk a, ropui kan ti, i hming kan inpakin lawmthu kan hril che a nih. A ni ei khawvel dingin sandamtu Isu hmingin kan ti. Amen.